Eka siasa mkomori, hata leo, kutsulawa udhwalimu. Inafasi yahaho ndzima bahi, ndo ukaya urehiswa ye mwananyaho, nge urengeze mamlaka. Au urumie nvu, nge urengeze mamlaka. Eka nvu ndizo zirumilwao harumwa ulemengu unu, basi hima, bahati izo ngazidjao. Ela leo, tsi la madjini. Le Paris la leo, tsi la madjini. Ngaritsanganyao na mashetwani na wadhukurulwa oharumwa mpango wa ile Paris. Ela leo tsi la madjini, mashetwani na wadhukurulwa. Mbi hayo masiwani na mkwela na mulwa. Waongozi waheza shani Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsudjilwa na mobalani, ubosi wahanyu urambulwa. Waongozi waheza shani Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsudjilwa na mobalani, ubosi wahanyu urambulwa. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna ikao mkauzidunga ye makati yanu, ze lera nda zinu izo, tsika ndami naye mwanama Ubedilahi wa Mshangama, ili ufanya dauzo djumwa eze nau za nyumeni zahe Facebook FM ikao zirandzo rizindjiye baadhi ya nde matangazo ikao ndo yaliyo harumwa ye makati ya mwiso yanu. Nana wadjau baadhi ya mpole mpole nasi rahenda ngamonao ya ukana ye studio yahe Facebook FM baisha wa baisha ye mwanga wa coronavirus hadja habaya bavu ngutsindzo shero ye makati yanu. Sha kidjatsongeza ike ye Facebook FM nano wandru ikao ndo washangiria ye Facebook FM. Ikika rendeleya neze hazi zahatru, rilauza ripvitse harimwa ye YouTube, ili rione enamna eze ndrongoo zendao, waka wendji wandru ikao ndo wakauridunga harimwa ye YouTube, ndami ne mwanama Ubedilahi wa Mshangama, ikao ndo ulona ye makamu yahe mudiru jimla wahe Facebook FM, Hamuda, ye mwanama Abdallah Abdou Hassan. Bila lakini usiku wa leo inu leo mfumbili, ritriya barnamaji ya nyumeni hulawana ne shikao shahe Facebook FM. Ili ridofanya besheyo laho wapvira, ili riredjeyi harimwa wandru ikao ndo waruma ye ntsi yahatru randzi pvala hata na pvasa inu. Ili ridweshelezeza wanu walio leo wajitamalikishia ye ntsi, nana wandzo wadje wairenge, ili wadwesheleziziwa ya ukana inu ikana wandru. No wandru wakairuma wakana huruma ne ntsi yahatru, wakauyelewa ya ukana pvanu waka maraiya, nde wakauwarenda wafaume, nde wakauwarenda madhwamana. Kinyume naho walo leo waaminio ya ukana esha wahantsi yapvo leo inu tsi nde maraiya, sho washa wahantsi yapvo, nde ilmu yahao walo nayo, hau ya ukana ngwaona nvu za ufakuwa yezi, inde mana ikao bese, emadjaleo, kwatsina namna ya ufikirilia ye maraiya, sha haina mndru ngutsodjinasibisha na siasa, siasa ikao kwatsuidjua enamna yahao. Inde mana ikao ritamani riredjeyi maha 60. Maha 60, baanda ya dingoni, ndrambao maha 30 dingoni, Rais Said Mohamed Cheikh, emakati yao ikao ndo yakaya mhuu wahe conseil yahe mawaziri wa Komori, baanda ya rika harimwa le troi lahe Mfarantsa, emakati yao Rais Said Mohamed Cheikh yakauongoza ele baraza lahe mawaziri lahe ntsi yahatru zaidi ya maha 30, hakatekeleza discours, discours ikao hakauyeshelezeza ye Mkomori, hatekeleza baadhwi za discours ikao, hata mpaka nda yapvasa inu si madjaleo, haina wakati mndru aishiyao ye ze discours za Said Mohamed Cheikh, mndru ufikiri ya ukana ila djana ndeza ambishiha. Hulawana nezi nshiyo harimwa ye ntsi yahatru ye makati yanu, ritsaua, apvo nge randise umpango wahatru wa nyumeni unu, besheo laho wapvira, randza reshelezize, randise harimwa ye rais wa mwando wahe ntsi yahatru, Rais Said Mohamed Cheikh, yikaya ndo mwaha 1940, Rais Said Mohamed Cheikh yakaya rais yahe le baraza lahe mawakala wa Komori, haka hatekeleza ukana. Narimwishiliye. Mzoweya ukaina nswahili reonana, Iyo ndza mwishe mbapvi za mirongozi. Eki kanuni kedja lazimu nimwambieni ndrongozi ndji uka, emadepite hanyu ngwadjuka hunshiliana haraka. Na iho ndiho zambili hao. Lakini madama rionana pvanu he furaha heyi, yo mwangaza mirongo ntsashi. Ona kuhani, mengoni mwa wandru wajuzi wahe dunia. Hamba ukaya, kaumu yo keshindi udjulihana uka wayivuze akili. Eka kwatsudjuwa iho ze faida zaho zilio. Hawakandza mbe kwa wandru, no wandru walo harumwa ntsi. Eka kwatsudjuwa iho ze faida zaho zilio, apvo raha kwadjati mwandru. Pvandje uwade hususwan dahunu, ukaina mndru ngutsuamba izo andzao. Ezi djo umenya zila zendo, djo urengeze zendo na hili, karidja parwa bi. Nafiti, ndazile mndru ngumwambiani nayi. Wanu ina mndru ngutsotsaha ndrongo ya nafsi ya moyo yahe. Nguhusudiwa la bangu ndo djao. Wakatsodja renga no ravu mwe mashaka tsi ndo pvira hadon. Ngamhadalwao, pvanyi mhadaliha, ridjeri wane zidjo udjiri. Edjo udjiri. Edjo udjiri, wallah alam, mtsandza usiku wa male, na be mirongo mi, yo ka mdo watu. Sha kamrambia. Mafiti. Ngo ikao mwendo mwendza akili katsu shinda zilole. Ngo utsovu adabu yo ndero ngo ndjo uronesa ukapvo ngamwendao. Mafiti. Karambiwa mbapvi. Kwarambiwa izo wadjo ufanye kawadja. Wa wandru wendza akili, wandru wendzi, na pvenge, wana hatru warishindi, wana hatru. Alonzo mrambiye kosi wa Ngazidja si udjulana ntsuvu ngo masiwani. Emndru Mngazidja ikao hao, randzi djana honda leo honda mau. Aparo kana maesha mema na mwahatru. Ngosha jori ziari tsirongohi. Aule daba jo fikiri kwa ruhamanda sila leo haza sirikali. Ndi. Wo wahatru watsuparo fanya haza sirikali. Watsuparo lao midjini yao. Yakakairiha na wandru. Tsamba na ngoza mafiti za upuzi. Karidja pasu hezi twa za utwa do tana besho wandru. Djeli kwa bwana na zioni amba uka. Ebora wa harumwa mwanadamu ndiye atsidjuwa. Emana ritso udjidjuwa hili. Apvenge usiku wa maleo, ntsina budi, dje dungo hamba. Sha tsina umwambia ni siri zindru wadjitsi wambia pvanu. Presse, katsina udjo amba siri madama, emadepite ngwadjoka hundjiliana, iho ndiho zambili wao. Sha mtolani hadisi za kimngazidja basi. Samisi lamba uraisi. Endo, kosi udjulana. Tsuvu ngo masiwani mtsaba hunu hatru Ngazidja. Si udjulana randzi makoko nu wabaye ne madjando. Ngenda hupve Mngazidja ikao, ngono kangena maesha mema na djana. Na leo na maudu, kamngwa pvendze. Tsamba za ngoza mafiti. Wakati ikao ngandzo ze akili zahanyu. Harumwa mba ntsi hama nda inu maskini. Kamtsudjuwa hata izo mfanya, kartsudjuwa ridjo enda ndaho. Esa maudu Bushini wadjo hara urulize ntsohole. Hamdjo hamba. Esa maudu mtsandza mfanya hazi. Ngamdjo itsiza ndahupvi. Ngamdjo itsiza ndaho harumwa ndrongo hama ndi. Sha ndo tsoka ina mndru ngwambo izo andzao harumwa mba ntsi hama nda inu. O mwiso. Mnikoni mfano ikao ndjakandza nizambe. Ndazi la siri namba ntsandza sha mtso mnikani mfano. Wani mana mndru ngo hundra dola se msaidiani. Ndapvo sisi rilo pvamana rendo rambia Ulaya uka si wandru maskini. Entsi zahatru kaina dhahabu, sha emba dhahabu yatru ndo tsoka ina Mngazidja baligh. Yende yatowa riali 200 zamba la tête msango. Leo wandru kwatsu hata tsimbi. Sasa waru kamtsambiye madepite ukana rantsi la tête, karina ulipva la tête. Ridjo rione izo ridjo kosa. Ritsilipve. Ridjo rione humdjo urudie. Sha mdjo urudie hula kwa na msaidiani kwa na mnika mba msaada. Abadan. Uka mndru msaidia, mndru wandzo asaidia. Apve ngwanu ngwafikira uka ze la, ntsulipve la, utsilipve mndru utsulipve. Arikosa ndrongo hindri riso hatru. Ngwesa yezo mndru ngo hamba mwandzao. Mwandzao hindri. Zo mwandzao hindri. Arandzo godoro lilonda. Juzi, Prince yamwambia nikao mengoni, tsikana hamu pvwana tsushinda na kawarumwe tatimani. Lakini, pvadja wazungu, wadungu hangwa nde Fonds Européen wadja wamoneni, wandione. Riwaonese ze haja rilo nizo harumwa maha mine mitsanu. Sha udhuri haina hele, uka wa udhuri mhuu wa midji yo tati manku. Haina hele ufikiriyo. Ngo wala wala wakaure marongo, watsodjuwa manga pvinda hapvi. Wandzo waziswarifu izo watsozidjuwa nizo watsofanya. Eka ngamdai iyo ndrongo na mdo dai neze, mdjuwe ze haki zanyu. Mdjuwe neze haki zatru. Tsi wishiliya djana Said El-Kadhi. Wandru wahuzisa o politique. Wandru wahuzisa wena politique nda. Weshi nde sharia sha mtrume, wandru washihara. Kapvatsi mndru endo hakazi ya hukumu, awo politique, awo politique. Esi rambao, waka msudjua hata politique shwendi. Politique, madamu ka vijana uhara wifasira mdjo mwone sali. Politique inu hikma, inu amba siasa kiarabu. Wanu wandru harumwa ze ntsi zasoma. Walona zama. Ikao ngwambao. Kasisi yengeri kane sirikali inu. Aridjo urenge ntsi yahatru riswarifu, namna kaza kaza. Sha ndizo na tasrifu. Ngwatsimbao dhahabu, ngwatsimbao fedha, ngwaona gashi, kaunu ngasina hindri, kariswarifu hindri. Wandru katsidju. Apvo ngena mndru, politique. Sha politique ngodjo ufanya ndo, na katsidju hata manga bida. Iyo tsi ntsi na mbadiliye, baba nditsanganyi. Wazungu walo hunu, ngwamkazani darubini, ngwamonaoni zo twabiya zahanyu. Nuhishe izo mwambao. Mtsidjo pvanuka pvanu ngamtsatsao, marengweni hanyu. Mwamba ndrongo ngazidjulihanao, nizo katsina ndrongo wasi dju tso aibu ndruvu. Mtsidjo djifanisa nzontsi. Si karidjufanisiha na ntsi zindrwadji. Hata bu hau shashi, hau nayi. Hau djinga randzi. Said Mohamed Cheikh hazamba, zaidi ya maha 30 ya kamili, ritsidjo djifanisa nzontsi, si karifanisiha nzontsi, ha tabu, ha mali, ha msomo, ha ujinga randzi. Na hunu leo emadhwamana ikao ndo warumao, emadhwamana ikao ndo warinikao, waongozao yentsi yahatru, ngwadjinasibishao, ngwadjilindzanyisao neze ntsi za ulemengu. Haina mfano ikao ngwarengao, ngwarengao harumwa eze ntsi nkuu za ulemengu. Eka Marekani, eka Farantsa, eka ndazila ntsi ikao zidjikimu. Hali leo, zaidi ya maha 30 dingoni, hata mpaka ndapvasa inu, rienshiyo, enyi wandru mwenshiyo mirongozi ya Said Mohamed Cheikh, ikao hazamba raisi wa handani wahe ntsi yahatru. Nezidjiriyo harumwa entsi yahatru ikao, emakati ya mwiso yanu, mndru ngo hama, nge hama, yanu, weyi mndru ikao harongowa djana. Nge hama weyi mndru ikao harongowa djana, na hunu baadhwi ya wandru wa siasa, wadjinasibishao na yaukana uma wandru wa siasa, hunu hama bese, kwatsushindwa elewa, eba ze discours zinu, wo kwadjo ishiliya owandru wanu, eba pvanu, wo kwarenge mifano yaho watrende. Sha narishiliye Said Mohamed Cheikh bandia, handza yeshelezeze wakati iyo wandru wake kinyume naye yaukana ritsidjo djifanisa nzontsi. Basi karifanisiwa, karitsina mba ndrongo ikao ngarifanisiwao na ntsi itsoka yontsi harumwa ulemengu. Sawa ne makati yanu, ngaridjo subutu rambe ukana kapvatsi mba ndrongo ikao ngarifanisiwao neze ntsi za ulemengu. Mba ndrongo ndzima bahi, bese, yaka tafauti wakati iyo na pvasa inu, ngasina djimbo la twaifa, ngasina beramu, ngasina vuwao na sonzwini, izo ndizo ikao zika ziripvuziza emakati yao. Bal hal eza dunga ngasi sawa na ze ntsi za ulemengu, au karitsi sawa. Maha 30 dingoni, Said Mohamed Cheikh haka hadungu utekeleza he namna inu. Apvo nge wale wandru ikao ngwabwararao, inu mndru ngwambo izondza, unu ngaso hatru. Na inu ngazidja inu ntsi ndi sharti wambe inya hangwe, anzo mndru akena inya. Sha tsi mndru yavura kasumba wambo izondzao. Au leo pvadja ustaarabu mndru aundra madji ya manga, leo wambo izondzao. Unu ngaso hatru. Hama mbweza hatru, mtsu ambe zo masiwani. Ngazidja inu sharti ambe inya hangwe. Awandzo wandru wandzo ambe zinu, wadja waronese zinya zao ridjuwe. Hali ngwamba, haina namna yontsi pia. Kausoma, ika akili, ika uzalendo, ika ikibali, haina namna. Sha tsi ndo tsoka ina mndru atsuambe izo andzao, inu, iyo harumwa tabu nkuu. Iyo harumwa tabu nkuu. Abasi. Narifanye. Uka wala wandru wavula na hatru wavumbua wanu. Wahundru zila wandzao. Hauka wasaliya pvo wetsoka na rombesa. Kwana hundra wandru wadjo waharaliya ndo, ndo, ndo. Izo kwafikiri izo. Amtsuambe zo nandzao nihundre djao. Eu mwiso, uhundru djao. Haya, eu wahandjume pvao. Hama ngozo usikitisha, ngaleo ngwandzo tawala. Ngwandzo tawala, ngwandzo wafundi wandru tsovada. Maudu tawala, udja hundru wandru watsovada, bwana, ngudjo fanya. Kamwambio nizo ha ndrongo ha Mwenyezi Mungu. Kamengoni, mweze ndrongo za kaurengeze ntsi yahatru. Randzi hali. Adabu. Wandru wakana adabu na wandzani. Tsena tsi zamba ndo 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 ka. Tsizamba kizungu, kandzo wazungu wadodjuwa izo nimwambiao. Kaulazimu nambe na mdru andzana. Apvo wandru wadjo usherehe, ukaye mvula na ula ba ngwandzo randzane ba nguro. Ndo hiri. Ndo ndo. Dahu. Ndi. Leso kaulazimu nizambe wananyasi walo pvo. Sha mdru ndo. Yadje ndrende. Tsi ndayi. Apvo ngena mtafadhali. Mshinde nyenyi mdru ulo na hazi, yafanye hazi yahahe ndro. Ba intsi inu, inu tsi yahangu inu, inu ntsi yahatru sontsi. Na pvo ngapvo wandru ikao mdru ngwambo kamtsofanya hazi mbi. Président adja ukoza, nafanye naye mdru utso ufanya ndro. Amkozo nazi. Inu katsunifanyia ngufanya ntsi ya zaliwa. Wanga zidja nihamba ukapva ha wazungu wanu kwende zao. Wanu wadja hunu wafanye hazi. Mana pvafanya likoli risomesa wana hanyu. Wadjuwe heli zila hazi zila zifanyiwa, wadje wafanye. Zo urisa uzamba tengweni ya madali inu sha mdjo zamba. Wala wandru ikao ndo wana hanyu wasoma, washindwa wafanya ze hazi ngwao wandru wa uwaza harumwa ze ntsa za hema. Na mwandzani mabeti. Sha ina mdru yenda Ulaya, utsodjamba ukapva no dunia inu, mi nde nayiumba, mi nde, amba ili mutru. Elimu inu kayina mpaka. Sisi inu maha mengo na mengo na mengo. Karidja paro rantsi usoma. Na wenda marengo ikao kamtsu ya rambuwa mbali hata mbali. Nasi karidja djo subuti rambe si ndo wandru ikao karidjo wadjuzi. Basi entsi inu. Na mrentsi. Ina twabia tso damba ka sirikali kefanya. Après, itaka tsufunga ndo, ya, ntsi na sharia. Sharia mi tsi nde ulo nizo sharia ngisho no wazungu. Djaparo isha mngazidja djamba, kwaka wazungu wanu kwa rantsi ze sharia. Otso da hamba iza mafitsi. Mwe ze baruwa za mafitsi na. Pvanu ledjeza, keri yetsu, poberi ya kavanu badofu ba. Mina sharia. Zila lazimu mzitsahe ha nvu. Au ha wema, au ha akili. Nyi kamdjaparo zitsaha. Kapvatsi ya paro kiri uka ntsi yahatru ngendo nayi. Kapvatsi mndru ya paro koza na ndrongoo mbi. Sha ina mndru ngutsodjuwa haremeleya, djau, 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 djau. Namtso kandza nimweshelezi zenu kayina mndru. Na ndo djiloleya. Ye akili yahahe nizo ambao. Yadjuwe ukaya. Katsaye shenge yena wandru. Nyi wangazidja. Na mtafadhali. Mi humdjuwa ni ndro ka wendji mndru ngutsotulia djoke mvula na wengura mbonda bo sha iki ngadja mtsotulia ritsi djomani. Eshu lahanyi. Said Mohamed Cheikh, zaidi ya maha 30, havuriza kalima ikao, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, sha le kalima ilo, ngalirumishihao ye makati yanu. Le kalima ilo, si wa Komori, lirindjiya ho zitswani hatru, hauka hazamba ndro, ya ukana nyi wangazidja, ye uwadjuwa ndro. Hauka ye kingazidja, si udjuwa ndro ya ukana emvula na wingura mbio ndrabo, she shingazidja, na tuliye ritsi djomana. Iyo shuhula hanyu. Eba pvanu, izo tsi ndizo rizienshio leo. Izo tsi ndizo rienshio leo ya ukana, ngaraminio ke madhwamana wa siasa. Ro waongozao ye yezi, ro walo kinyume ne yezi leo, ngwambiyao Wakomori ndrabo, ngwahibao ze mali zaho Wakomori, sha hashila shingazidja shahatru, na ritsodaza le ntsi djomana naye, na ritsorantsi ila tsi djoroho tengweni, na mtsodaza ba woyi mdjomba, woyi mbaba, hau woyi mwandzani wangu. Eba yapvo le kalima ilo, si tsi ndo ritsangao harumwa zidjiriyo. Esontsi piya karitsi ma coupable harumwa zidjiriyo harumwa yentsi yahatru. Hauka mwishiya, ngasina zaidi ya maha 30, bese unu wade ikao wangu haula hudja. Eba inu nde kutwimu yahatru yanu mazoweya, ndizo radjuwa rahundra, ele dalao lo harumwa le suala lenu hindri. Hauka nidjuwe ukana pvanu, ye mvula na woyi nguna mbio ndrabo. Be ishe leo ngapvo baadhwi ya madhwamana wa siasa rishe mhuu wahe daula hakubali ya ukana hamba ndrabo, hambiwa Wakomori ndrabo, djumwa izo ikao nde hambiwa Wakomori no yavotewa. Sha hunu, o Wakomori malgré tout, eze ndrabo wambilwa, sha wadaza. O Wakomori malgré tout, eze ndrabo rambilwao ni wandru wa siasa. Ikao, ngarowanao marengweni haina usiku, ngwabadiluye makoti. Ngwabadiluye makoti ili walembele yelidjao. Na hunu, Ngaridazao si wa Komori. Hunu ngarikubaliwo riwadungu harumwa zila ndrabo. Hunu ngwadjao ngwamba ze nkalizi zahao, ribaye matso ngariwaishiliyao. Maha 30 baandiya, Said Mohamed Cheikh hareshelezeza, ezi ndrienshio leo. Erandzi juzi Mkomori yekana hikima. E hata apvaha Mkomori katsushindo lamuha. Inde mana ikao Facebook FM, ritsauwa renge ze discours zaho waritrendeya, besheyo laho wapvira, ha faida ya udjusa ezitswa na ulamua eze ankili za Mkomori, ili rieshelezeze haina mndru yadjakane ye tarehi yahahe. Si Wangazidja, ye uridjuwa ndro hauka si udjulana ya ukana nkado zindji si udjuwa ka mvulana ya ngwambo ndrabo, she Shingazidja na tuliye ritsidjuwe mana. En 1960, en 1980, en 1940, Said Mohamed Cheikh haka hatekeleza he namna inu. Sha mwambioni ukaya, si maisilamu, eka mtrendeza ndrabo, mtrendeza na ndrongoo za ujinga, uka mtsandza nambe fulani uka ngwambo ndrabo, no ritsidjuwe mana, na mweshele Mnyezi Mungu. Na mweshele uka Mngu nge. Amesha lazimu ndo mwesheleza ni kiubinadamu ka, ndaso hatru. Apvaha ntsi raisi, emndru djoshinda ntoha hatru. He ilimu yahangu emndru djoshinda dje ntoyo he itsani. Emndru ulo hao mbangu ntso hatru. Ohao nge namba djanu, hatru si namba djanu. Tsamba ndrongoo za mafitsi. Mwenge mfuro kandru hamada siri lewe hazi za sirikali. Hanga mndru aparo iwasi. Ngamumlapviyoni no udzima Mnyezi Mungu no usiku utukufu wa edini. Eka naparo waza mimi. Uka ngamfanyo hazi za sirikali, au ngamina ndrongoo ikao ngamzitsaha. Lakini mndru wa mada mimi tsika hasa mwade. Mndru wa mada mimi kapulwa kwi. Ndo hatru. Djo wani. Kama ndzungu wandzori wani. Ende mbano ngo yanizia bani. Sha ntsu ndrongoo ritsidja ndeke mtsodjo ka madani. Nyinyi ntsi pvia kapvatsi mndru masikini leo yatsupvamba djuba. Emi ntsina djuba. Kapvatsi mndru masikini Mngazidja yatsupva djo. Emi ntsina djo. Eh? Kapvana daho la masikini la pvanu Ngazidja litsona mbasho. Ngo mbinde utsina ziunga. Kapvatsi mndru masikini Mngazidja utsina uzalendo. Ngo mbinde utsina uzalendo. Tsamba ndrongoo za mafitsi za upuzi. Apvenga na mtafadhali. Mrele wandru, uka baina hatru, ngasina wandru, warangalia wapvontsi. Sha ika nda hunu hatru, kapvatsi enga ndzima. Wandru hama ndasi, ridjo henda mwendo, mndru ambe ngamledjezo, baba la mndru fula, karitsi ura mritse Mnyezi Mungu. Swali yo hatru leo mitsa mihuli tsiwambia. Zinu nimwambiao ni lo leo leo. Ngamdjuwa ukatika uswali ya mitsa mihuli, utawale kahari lao nini. Tsiwambia uka mndru na shughuli he na hazi. Djalele, ahali yahahe, sasa ndrongoo zidjo uzidji. Ngareshiyo, randzi ntsole, uhondra ina mba ndrongoo pia. Ha sababu ya hebu shini ne zentsi zindrwadji. Na mi naishiya. Sirikali kedjata sabuni huna sirikali ndo fanya biashara. Kamba ina mapesa kutsodja fanya sabuni. Sirikali ketsufanya mafura, ayi sirikali ndo fanya mafura. Ila izo société. Apvo ndo ona Abdurasuli, ka Abdurasuli karifanya mba sabuni au mwinyala uyo, sha sirikali ndo fanya biashara. Kamtafadhali mwadwele wandro. Mtsitsodja mwambwa mnikongwa na mndru amarongoza mndru ya ikao katsina akili hadjwamu. Sirikali kefanya biashara. Sirikali adili, yaani yo adili shawan. Kamtsukira hata zila haki za sirikali mwalimu. Karitsi lipve la teti. Pvamkini président ngudjo tsowe mba hazi ne ka karidjali mtsi lipva mba utso ulipva. Nane mba hazi mndru nadje nimnike sha tsi, yatsi nirisize kangure kwa yado karidjo nde pvo tsire tsatsa. Sha natsodja nimnika masula mbere ngariyo. Rikentsi pvo msiri dju ridjeri do uone. Ende alema, atsoka kwatsutwa pvamani. Ani kwatsudjuwa ndrongoo za pvamani. Imba pvamani ahe hazi inu, tsi ndanyi Wangazidja wanama. Inu wandzo mdo shindana na wala wandru wa mtawaliani, wa mfadhilioni. Benrame, na Henri, na ortsi fanye dja ortsi. Kamtafadhali mwadoka na akili mwadjuwa ndrongoo. Baba nukapvatsi mndru kao haparole wa mndru wa unguromu. Izo ntsokandza nizambe leo, madama rionana, au kenge ndja zamba. Wadjambe wala mvulana leo, atsosa iduku. Sha ntsuhandza nambe izo nadjo mwambiani leo, kanga mwandzao, namdje mzishiliye. Ushawe kayi madéputé wambiwa, sha ntsokandza nimwambiani zinu. Na zila orohoni ho wandru no zitswani. Uka wandru hama ndasi ya mtsu ambe zangu. Ka mndru hama ndami, ngapvo mndru enga ndzima nadjo mndru hunu hatru Ngazidja. Hata nyi Wangazidja pia na mtsu enda mwakembali ni kembali. Ehe. Apvaha ntsi raisi wanyu, we mtowa akili yahangu. Nesa uka mdjadjo ndrenda nayo, uka isa ntsi djo ndra pvanu pvahumlipviani ndro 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 nimsamiseni. Ila Maulana ridje, Saidi Maulana, na pvaha ndro ina mndru ngutso nilapvisa. Tsini. Sondro Hamada sisi, djini kanga. Na wangazidja wana mrongo wamba ukaya. Yako masera, ngwandzo djini la mrenge. Masera ndasi, sha ntsi masera ya mapatato alo mbinguni. Tsi nde masera ikao amba ko masera ngwandzo djini la mrenge. Wo ndasi. Uka mdru rikomea ya sa ila ngudjo enda na djini. Wo ndasi nde raka uvumbula nde na mdru ikao nge ngudjo izo amba. Nge na mtafadhwali mdru elewa. Na mwelewe za hanyu. Mwelewane za hatru. Eka mdru aone sirikali, ngapvo ndrongoo za sirikali zendo nayi, zo tsi mbi. Mdru udja udja nongonea ula mdru wa sirikali ufanyo nayi. Sha pvahena ndrongoo zenda nayi. President, ngo president, ngapvo wandru wa sirikali 1735. Ngwena mdru ufanyo, ngwadjo fanya zini neka za ndrongoo piya ndami. Ngamina za hangu zitso ntsashi, zendao ndro, tsena namshukuriye Mungu. Ba ngazendao ndro, ndro, ndro. Wesa uwa hangu wadjao, mwisho wandru katsifanya ndrongoo, yo nde zimfayoni. Ami dhwamana wami nafsi, hata usoni mwa Mungu. Sha eka mdru afanya nayi, namdje mwambiye. Ko djumwa dju na dju. Apvo mdru wa sirikali hata uhondra ministre. Mi tsidjura mdru kiyo tsonde ministre. Namnika uwaziri, yende se hazi yahe ndro au nayi. Wasa mi tsi wadja. Akwa mi tsidjundja mdru hazi yahe. Basi namtafadhwali. Leo, mweshelezi nahamba, natsundjia harumwa politique. Politique, madéputé ngwadjo undjiliya nao shao, ngamdjo wambiya zo ndro, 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 ndro. Basi, namtafadhwali, mdjo djuwa, uka inde ze ntsi za hatru. E faida he ntsi ya hatru inu hatru sontsi. Na mdru ado amba ndrongoo zendza akili, owambiwao pvao wado djuwa, ezi wambiwao. E akili yahao, wafikiri ze ndjema nzombi. Esa ila na mdru ngeno ungwa nayo mfanya. Sha ntsufanya djao badjao, e umwiso waho. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni. Leo pvanu tasi, zo ndizo nakandza nimwambiyeni, ngamdjoka wandru washashi ndo waelewa na zina hamba, zizo zidjo ula wapvondze za taradja mlwa nayi, mdru natso hamba izo andzao, wala kazidjatria shughuli, sa ridjuwa izo rifanyao, izo rambao. Sha umwiso wahe maneno ndo tsoka sisi ngasi twaya, haina namna mdru andzo aridjili. E udjo mwema si wema udjo kodo tsi, yo ndo ubone hatru pvo. Wakati kana mdru djo amba wakati wadjuwa Saidina Ali bin Abi Talib. Ikao hambwa mdru mwendza nvuu. Rudamba si wadjuwa erudirike wa har, ewo ri urenge nami. Wotsi nde sa zidjo udja, lila wandru wazee wahatru wadopva mabonde. Omdango ezi djama, dapvo, dapvo ripvoni, oka iho ndiyo rala watse. Sha pvanu ritsaho inafu ya, eze ntsi zatru ikao ngiyo harumwa tabu, kamtsu zidjuwa. Ngapvo wazungu wendji, wahadja leo tsena. Ili hau ustawi risaidiye. Wadja harumwa mtwalaa, ina mna ridjoka usaidiye. Kudja pare isha mdru akantsi harumwa hadisi wala masanizo madjanizo. Sabu risha uka pvadja wazungu wadja feba nu watsifanya hindri. Sha ina mdru akantsi pvala omda. Shetwani hamdjo itswani wambo izo andzao. Tango zedjo dayi, ta, kamdantsi madamba zaka zenzaki. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni, ngamfikiri uka ngapvo wandru washashi zaweleya, au zatsuweleya, isha wiri na moyo, nende washerehe namna wandzao. Sha karitsu hamba zinu, ha ndrongoo ndzima itsonde faida, ahe masiwa hatru ikao, harumwa ze dua zahatru Mwenyezi Mungu na yadjaze kheri na baraka kamwe wapvendze. Isiri pvadja ustaarabu wa ngapva. Ukaina mdru, leo djao, na leo djao. Leo djao kwatsho warenga wende saraoni. Au kwatsu mundjiliani warambiye ze ndo nayi. Sha upuzi. Pvadja ungwana no ungwana unu mi nde nadjanu. Sha wakati naka député mkau kapvatsi yakaula ondani, hau tira zinkabani. Mwepve ho pareti. Ngwe leo, ngamdjo mnifunde ungwana mi na mwereyani yo mi udo wani. Au mafiki. Apvo ngamwelezoni. Angaliza kwa Facebook FM. Ngamdjo risamihi au. Ili mwaka wandru wendza akili mwara. Kamdjo fikiri nyinyi kanga nyina radio mwadjo ishiya ze radio basi nika ze radio zinyi kamzidjana. Leo ngapvo wandru wadjo wavungwa ukao makomunisti, makomunisti. Kapvatsi ngamdzima paro soma wadhifa he makomunisti. Wo wandziha ni mdru ndo amba Marx. Wo kawatsudja uyo ndo pvirandzi. Shiri somo izo, antsodjo kashafili ndrudine narenge twarika nyindru adjina ila. Nunde heli ya wandru raha, watsu starabiha. E masiwa nganyi harumwa ma 50, dingoni mwe Bushini ne Afrika. Nganyi harumwa ma 25 dingoni mwe Ndzuwani. Mnaishiwa mwananyasi. Ma 25 nganyi dingoni mwe Ndzuwani. Wala kamtsuzidjuwa. Mdja ghafiliha na ndrongoo, itso nde ziada zahanyu, izo tsi shughuli yahatru. Sha namdo shuhuliha uka pvanu kamtsi wanyitse. Wanu esha tsunga mwaishiyo. Wala wadungo hamba ukana ritowe Mfarantsa, ndo msaada wahahe. Nyi tsanyi nganyi na lycée ila kamdjadjo shinda mwendese ntsihu ndraru. Ntsihu ndraru apvo tsamba zindji. Ngodjo ishiyo wandru. Wana hatru wafanya udja, wana. Mwana wenda mlipvia asome, zandru kaisanya. Ila he Mfarantsa, la kaita mkuso ni mbaba. Idja ukaina mndru leo ngwandzo asome, mwana hatsonikwa bourse, zindzi ndo mfahini. Anikioi, ina usiku ngari mfundaoni, nanyi kamtsuishiya, nanyi ngamdungo pvanu kapvani saramba oha humfwari, yani kanga pvo mfwari oni pvo tsi ndami. Narudoliana ndrondrondro. Ndjaparo fwara mndru leo ndo mwana kamba. Eka kamdjanifwariya mi umfayini, mi tsina humfwariya ninyi. Ala kapvatsi mndru djo shinda ndrendje ndrongo. Sha wanu ngwamwangaliyaoni pvanu ngapvo wadjeni, wadjao, ina usiku. Wauzisao, wanu wanadamu hindri ni wanu dja. Ngazandziwao harumwa magazeti, wandju menga risikiti yao. Uka wandru wa umri tsoona, ngapvo wendza surwa ndjema, ngapvo wendza djau, wa pvandro. Sha mndru endo ona ula ustaarabu wahao, tsi wandru kora hangwa uhashi. Izo mndru ngwelewani. Pvadja ndrongo ya nyumeni uka wana warishindi. Mungu mndru isilamu ndo ambiwa uka mwana hahe kadja lazimu adonda wasi. Umtsindza ubagauni, kutso mtsindza bagauni. Izo tsambiwa juzi Ndzuwani ukatowa amri ta. Unu, si maisilamu waruvu. Engeri karitsanganya na dola zindru adjitsi djo towa amri. Izo retowa amri, wandru kwadjo do ritseshe wakula wao. Wo kwadjuka mndru isilamu lazima djistiri. Apvo nge pvanu nyi kamtsudjuwa uka ngamwone hao ne wandru wadjeni tso nda sha mtsungo fikiri uka mwekantsi misirini mwamba zila mwamba ndjema. Kamronesa. Wala wandzao. Ridjuwa uka ngwatsungo hamba ndrabo. Ndrabo, ndrabo, ndrabo. Kwa wadjo hamba. Zentsi piya, wandru tsitsoka twaifa ndzima. Sha pvo wala ohamba. Ndrongo kadha ngazendo nayi, ndrongo kadha, sha nde tsoka, sirikali inu ngendo nayi, ngwahipvendza ngendo nayi. Ngwahipvendza ngendo nayi. Ayi nungo edjo henda djere, edjo henda ndrodje, nanyi wangazidja, ngamwendo nayi, nanyi nde sirikali. Na usiku mi tso mwambiyani uka pvanu sirikali hanami, ze haki zanyu za sirikali, kamtsutowa, kamtsufanya ndrongo, kamtsusoma, kapvatsi adabu, yo sirikali yo. Uzo ka si wangazidja, mkana tsodjuwa urantsa ke karongoze mwananya, ke karongoza mndru mwandzani wahe. Hata mravi, tsikaye, na kuteriwa. Na mndru ngutsuamba izo andzao, wadiwazo ka si wangazidja mandao, wadiwazo ka imba hazi ya sirikali inu, ndo mtsini mweze ndrongo, wala mi ndjadjo kiri mndru yanihusu, yafanya hazi ya sirikali, sha ndapvo watso nishiliya pvao. Ridjeri kentsi, rione, ze ndrongo zidjo urihundra. Eli hanyu nde eli hatru. Rais Mohamed Cheikh, ngamdjo risamihi. Hauka ye mze, haka mndru wa uoni ndrondrondro, Rais Mohamed Cheikh, rimwambiani ukana ngasina zaidi ya maha 30, eze ndrongo rizishiyao zinu, zinu baadhwi ya hatru, raka djaka rahulukiwa, bila shaka. Mze hazamba, sha leo inu, hadhukuru kalima pvanu, kalima la ukana, yeye kadjadjo, ani hazi ya sirikali mengoni mwe hazi mbungufu, ikao kadjadjo paro djo saidiya mndru nduzahe, yafanye hazi ya sirikali. Kinyume yahe madjaleo, ngarionao ukana madjaleo, wo upara wanduzao, wo upara ze djamaa zahao, ili wadje watsanganyihe pvwadzima, warapve ze mali zaho Wakomori. Mana hindri ni djana, Rais Said Mohamed Cheikh, maha 30, baadhwiya, kabliya, haka uconseiller, ani, haka uwaidhwiya ze famiyi zahe, watsindjiye harumwa eze hazi za sirikali, hapvo yakauona. Na hunu leo ngarionao, haina ya hadja, ye upara owakaribu, ye famiyi yahe binafsi, nano wandru ikao ndo wamzingiza, ili wadje wake harumwa yezi, warenge, warapve ze mali. Maha 30, mwaha 1940, Rais Said Mohamed Cheikh haka hadungiya uyeshelezeza owakomori, nasi narimwishiliye. Tsenyi mndru ngenoha. Amma pvo, na mndru udjuwa ndo, kamna ushinda mndru yambe ndrongo, haufanya, uha, umenya, raye djadjuwa ze siruzi. Heka nde mafitsi yanu mwambao yanu ngadjo umbe hani hule, hani hali mfikiri. Hule hani hali mfikiri. Apvenge mirongo inu, mi uhandza inayi, ni redjei. Hauka ngamdjuo. Uka hunu ulemenguni, ngapvo wandru wadjo unika zankalizi, wambe ngwanitsatsaliyao, sha pvo, insha Allahu Taala, ntsu ya kiyama kwana ushindo nitsatsali. Ne ntsu ya kiyama ngaridjo ushitakila no usoni mwa Mungu, na Mungu wandru ngwadjo unikiwa ze haki zahao. Ntsihu iyo kapvatsi msamaha, wala kapvatsi mndru djo djambe kwezi fanya djau wena roho ndjema. Ntsi iyo karina ukiri zila haki zahatru, ridhulumiwa ze haki zahatru. Ngapvo wandru mkini walo pvanu wadjo amba, kaihonda hupve ntsu ya kiyama. Oho, ndo wamba oheli. Sha si wahandjume, e kiyama inu ngiyo karibu haneli rifikiyo. Apvenge kanga pvondro ufikiri uka iho hule. Ohatru si muumini hotsi ulenge ukaribu aneli wafikiria. Ama mumtanabahisho ntsena na mke hashiri. Pvanu mtsoeshi hamba pviza misaada za pvondze, sha kamtsina hata mbahi. Mndru angalia unu mwezi ntsudjo kandwa sirikali pvo ngwadjo ulipvo, ukawo wo ulipvo ha mapesa hatru. Kapvatsi, Wafarantsa ngwalipvo wazungu. Hama ndawo, warisaidia harumwa mbapvi za biro, mbapvi za la mashini za hwandziha, na mbapvi za magari za upashia, na mbapvi za nyumba zifanyao, basi. Ngwe maudu, eka inyumba imenyeha na si nde ra lazimu rifanye. Kamtafadhwali mwadwele wandru uka isirikali yo kedjuka ndjema ikao wenyi entsi wo wayi. Hapvo nge kapvaha ndizo mwandzao. Na esi pvuzi mndru ngena haki. Wadjo hamba sirikali ngendo na ingwa una haki wa ukao wandru wa sirikali wao watso udjua izo wafanyao. Wadjo uka ngwa una haki sa imawaziri walo mabiro wala wao wadja dora karata wao nanyi harumwa baraza. Wakati yaka ulazimu enyi mndru endo ndani haye yatwalize no ngwafanya. Nganyina haki. Sha yo kwadjukana haki madama wandru wontsi pia ngwao sawa. Apvo nge apvo karitsi djera mbedje. Ina mndru ngutsotsa shaye mnyawe no wandru pia ngwao sawa. Kapvatsi mndru djo izo, wala kapvatsi mndru fikiri. Baadhwi ngwafikiriyo uka ikari rantsizi hazi zinu ngaridjo urenda na kwendi. Kwa owe sha we hantsi. Shitsodjo re hantsi ndi. Hususwani mndru hama ndami. Wakati naka dokteri na mndru bani hangu, au wangu, au mbaba hangu atsoka urwa midzo. No wakati wonga mi dokteri. Haurwa, rika uone. We rumwa, uha mshambu. Ngo mi nde mndru nadjo kiri mndru anipvwekwi. Nandze ntsu nazalwa, ntsozalwa mungwana. Tsiso mwazi ya kingwana mi tsi. Leo ze fadhila zahangu zidja somesa wandru ngwao madokteri, entsi yo pvaka dokteri tsonda. Mi nde mndru wa udopvira ye shangazi wa, yangwadja. Ena la hali rioni. Wandjitulia haustehiana na uhozwa ninyi. Sha si karidjadjo ki. Mndru ngudjo imando pvia rambie hindri. Erambia mila, retso mwambia mila. Harambia ustaarabu, rimwambia eti mustaarabu hanasi. Harambia undro eti mndru hanasi. Tsamba ndrongo za upuzi. Sha wandru wa manda si mndru ngudjo dja urantsi hazi yahe ndi adopvira era bangweni era mayi. Emanena mndru atso udjidjwai. Kasi heli yanyu nde heli yatru. Au si kairi. Izo ngasina uzamba ha ndrongo zindji. Sho kapvaha ena mndru ye nafsi yahe imtawalia. Utsoamba izo andzao. Halo kwe. Indji. Haza sirikali. Enyi mtso haza sirikali mana. Mwaenshi sirito djwenshi. Ndrongo ya upuzi ngaridjo mvurizani moni. Esa yo mdjo mndru amba ukazi nkaridjaka uzidjo. Mdjaka udjua hindri. Mdjaka udjua kwa wandru hama ndasi. Okwa dokaliwa harumwa mna ntsi mtru hama ndasi. Wadjo rikaliwa rambe. Sha wandru wanafiki wendza ndrabo. Na wadjo wafanye rioni. Nando tsodo pvira mre hada wandru yamba he hanywa. Basi. Hata ndi. Neka ngamwandzao. Mi uhozwa ninyi uka ritsi djimane hauka kapvatsi wandru. Na rimane sho ndo kutso handza. Ridjeliwe. Kaizo ndizo mwandzao. Apvo nge na mdo djidjua. Tsimwambia nuka nganyi maha 50, dingoni mwa Afrika ne Madagascar. Nganyi maha 25, dingoni mwa wananyasi wa Ndzuwani. Maha 25. Ani kamtsu djidjua. Mfika kwa wandru utsoka ina mndru atawali ambe izo andza, zindji djandi nizi. Shababu, unu djani. Omba ni simba. Apvo nge kaizo ndizo mwandzao tsi. Sha pvo esa yo kamna ukana sirikali. Wala kamna ukana. Na wendera, kaizo ndizo mwandzao rirudi mabangweni. Seni mndru ende adopvungwa imahaburi yo hao. Tsamba ndrongo za mafiki. Mndru hama ndasi tsi mndru ende adopvira yamba ukana mi, tsifanya zalwa ni fulana u tsifanya sha. Mafiki. Eka izo ndizo wandru wandzao, bismillah. Eka wandru, bismillah, seni mndru ngena masafi yahe. Sheni tsi wakati wandru wenda wadopvira yamba ndrongo za mafiki. Nani kamtsu djua heli ya dunia ili. Entsi hu mdjo urantsi sirikali kedja mwazani mba, mwagizani mba, ntsoda mdjo ufanya. Wenye nde ntsi mndru ngopvira mwefanya. Djo heze lava, nyongo lindo nde Mamarekani djo maudu. Watenga mdzima kapvatsi uzidju. Aeza ulavani. Anyina mba, etso djo kirende ule mbata zidjavu, hariali mfukare na nyi zila zidjavu. Kamtsu djua temba tefanywa. Mbata ini ka Ndzuwani waifanya. Maha 50 kabla rani mwedja djwamba. Wandzuwani ngwavunao tani. Enyi ngamvuno kilonga, kudja parisha Mndzuwani yavumbua ndrongo za biashara ukawazo ya randzi hata. Apvo nge mngazidja avuna nusu kilo kara. Ntsina shaka ya karamfu isi, au pa udjua thamani ya karamfu hamna nusu kilo. Ndzuwani mwadja na vunu tani 150. Apvo nge nyi dalili za utsonesa wandru koka hata zila wamba okwatsu djua. Ngoneso wandru wa nyumeni, wandru wani. Wandru ikao zila ndrongo zi wadjili ya nyumeni. Na mi ndja paro ishiya mngazidja hunu yatso koza mbapvi ne ulwao. Alo tabu. Ndja paro ishiya mndru ya zamba. Ehe. Siri zifanyao hauwa saidia bwari tsungo fanya ha Mungu no ka wandru wananyasi wa Ngazidja. Sika mtafadhali ne mndru ya sihada buya. Hai kanu wanzo nkodo kuzi. Ojo kasi karutsuira hata mbapvi. Hata, sha. Ngamwendo nayi hauka zina djenda mwendo zivura, rarandza, rakaridja, rewa pizza. Kazidjo urendeha, karidja pizza djo urendeha, uka zinu nzo mvuza. Ama ila mirongo inu na mshashize mirongo. Zanda na wandru wastaarabu kwa domani. Ndja paro ishi. Nyi hunu ngontsi bilongo langu tsoka za mharu madjamba djaola, djaola. Na ika tsudjwa pvo zila fanya, nge bara mndru ngudjo zila fanya, izo kazadjo. Sha hata zila fanya uka tsudju. Ndio be sha tsonga mdungo umana. Mivurano ikao, harumwa ntsi zilwadji. Wafarantsa kwatsu parana nene, ina wandru wa marema magazeti na gazeti ndo tswandela, halola. Sha mastehi na indi. Apvo nge karutsudjwa rambedje. Ani na, mkana mila ndjema. Mkana dini ndjema. Na mzirentsi kamwandza. Sha isa le bali djo hudja, inshallah. Mdjomba, silaha twena rangalia, mwangalioni. Nyoka itsi lazima, lazima. Wandru tso lima izo, wandru tso vuna izo walima. Ika mlimi mbi, ya mdjo vuna mbi. Mwe lima ndjema, mvune ndjema. Ntsidjo dja mshangaya, mndru ambe Saida apvenge leo djao, na apvenge leo djao, na apvenge. Udjo ka mndru wa madami, tsihundrwa, ntsina masihu, ntsina biro, ntsina hangu, ina mndru wontsi pia ni pvwakwi. Nge tsidjandzane nani kwamba ukuzinye, mba ukuzinye na prezida izo zimusulia. Ndrongo, sha mi tso tulia, maada matsidjoka hunu wandru kwatsudju. Basi, ina mndru na ndo fikiri izo ambao, basi binadamu, ze subira zahatru zinu ngwadjo henda usiku zise, owalone ze shaka isa ile ntubuke djo wokesa. Ukanga wandru wafikiri uka pvanu ntsi mzizi zingara kartsandza zo zirentsi, djao, djao. Wao wahadaliha. Wao ngwahadaliha. Nge tsikana ndrongo na djosi ya ntso djosi ya ilimu yahangu na djo kava hanga mi millionnaire. Sha, nda mlawe ze fikira mbi zahanyu, mkenda zindzima, tsi ndizo, amwando nayi, mi tsila Ndzuwani juzi, Wandzuwani warashiwa ra wandzane wontsi pia, wadjodjo ufanye suluhu randzi nene, randzi sharti nene. Tsiwapveshela marahaba, tsena tsidjipviwa. Apvenge nyinyi ka wakati ka wananyanyu ngwao pvadzima, ila Ndzuwani ende ndo nyi ndo mwandzo mmane, ena mwa mmane ndo hutsohandza. Umwe wanyu ngodjurire ndo. Ena mmane ndo hutsohandza. Shufa. Sheka wandru ngwamana hakili, wala mana, sheka ina mndru ngwambuka midja, ngo dja ngo rambiyo si. Kosi wa Ngazidja, yo mndru katswambiwa dje, ngaridjuwao ena mndru ulo pvanu Ngazidja, randziye hata, entsi uwe Ngazidja hatsimbwa kokwa kokwa, kezo ndizo mwandzao, ndrongo izo nyangu. Sha wo tsi wakati rilio, ntsi wakati wa mndru ndo pvira amba uka we mdru wa fulani, ni wakati wa mndru dja nakile, kadja nakile, kamba upu, mtedja unda mndru mpu. Zinu ntso kandza nimweshelezi zeni leo ntswaini tsena, au ka leo ndo ndungo ushindane ona wandru wendji. Sha zinu mi uzamba nadi, na uzamba nadi, na uzamba nadi. Mwekauha, zo tsi mbi. Kamdjakauha, zo tsi mbi. Sesa idja zidjo uvundza, sesa ila yo kena djau, ona ina mndru shawiri na moyo. Basi, sha karitsura dawa, la karitsura baya, uka umo baya karitsuri. Mabani wado hundru wanadamu na si wanadamu. Enge mwando woneza hundru wandru kao si dini ndzima sina o maisilamu eza wahundra. Namna mahudi wawasamiza, no? Watsungo wezi. Fakaifa mafitsi ya sasi. Kandza nimweshelezeni leo tsena uka nyi udiwaza, raka ina ndrongo mwambiwa nitso diwaza. Nyi ndo mdungo upvarezi omwe tauma kapwani mwenda uharumwa ze darasa. Izo mwambiwao ngatsungo humfotsohani. Wamsomesaoni ziwapvomoha. Apvenge ntsudjwa rambe si hindri. Rambe si wanadamu hindri. Ina ndrongo yadjo kayo ndjema, imundruni, ngamlalao hunu, mwesi uha pvatsina tabu. Ina mndru, kapvatsi dhuluma, heli si wandju meri onao, itso ndo tsoka, pvadja motro msafarini, ngwandzo uboyi kadja hundra apvenge ya ilo baya. Sirikali ya madzino. Eze ndrongo ngazendao ndro, kapvatsi dhuluma, hulawana nao, itso ndo tsoka, pvwadja motro msafarini, hadja Moroni ngwandzo uboyi kadja hundra ilo baya, yapvo nge e sirikali ya madzino. E makati ya mwiso yanu, e ba enge Said Mohamed Cheikh, haka uyenshi harumwa e karni yahatru ya leo inu, enge kalima hama ndilo, lika livuriziwa ni mdzima miongoni mwa madhwamana ikao ndo waruma e makati yanu, esi wa Komori djoka lirenge dje o wakati unu. O wakati iyo, o wandru waka uyenshi makati yao, waka uyenshi namna hindri. E izo rizienshio apvasa inu. Ngarienshio namna hindrini. Haukana Said Mohamed Cheikh o makati yao, zaidi ya maha 30 rimwambiani, ngaridjo uredjeza mna ipindi mtiti, rishiye e makalima ya Said Mohamed Cheikh, djumwa e namna ikao ndo yaka uswifu yezi yahe, hama bese, ngapvo baadhwi ya madhwamana wa siasa, wandzo wado shenkeza ye makalima ya Said Mohamed Cheikh, wado rongowa, sha wadiwaza ukana maha 30 dingoni, na hunu ngasina 2020, yapvo bese ye Komori ya djana tsi nde Komori ya leo. O mwaha 1941, Raisi Said Mohamed Cheikh haka hadungu weshelezeza wa Komori naye haka hatekeleza ukana. Mi uzamba nali, na uzamba nali, na uzamba nali. Mwekauha zo tsi mbi. Kamdjakauha zo tsi mbi. Sesa idja zidjo uvundza, esa ila yo kena djau, ona ina mdru shawiri na moyo. Basi, sha karitsura dawa, la karitsura baya, uka umo baya karitsulia. Mabani wado hundru wanadamu na si wanadamu. Enge mwando oneza hundru wandru kao si dini ndzima sina o maisilamu eza wahundra. Namna mahudi wawasamiza, no, watsungo wesi. Wakaifa mafitsi ya sasi. Tsandza nimweshelezeni leo tsena uka nyi udiwaza, raka ina ndrongo mwambiwa nitso diwaza. Nyi ndo mdungo upvarezi, omweta umakapwani mwenda uharumwa ze darasa, izo mwambiwao ngatsungo humfotsohani, wamsomesaoni ziwapvomoha, apvenge ntsudjwa rambe si hindri, rambe si wanadamu hindri. Ino ndrongo yadjoka yo ndjema, imundruni, ngamlalao hunu, mwesi uha pvatsina tabu, ina mndru, kapvatsi dhuluma, heli si wandju mepvi wonao, itso ndo tsoka, pvadja motro msafarini, ngwandzo uboyi kadja hundra apvenge ya ilo baya. Sirikali ya madzino. Kwa hivyo, apvo mutendo adjideye, kwa hivyo. Oka pvadjuka sirikali ndjema no la uzamu, ne. Apvo ngando wa mada zinu, ilazimu ndo mtanabahishani, na mi tsilazimisha wanu mawaziri, enge wadjo ukiri pvao, wabenda tournée, wetanabahisha wanu, ka mtsodo tanabahishani. Zirengelea tsi mbi hundru hatru. Kazidjarengelea izo ndizo mngwandzo. Na zidjo udjiri si ngasi tayari. Si maisilamu, si binadamu, si wanaume. Wala karitsura ta ndrongo. Tso kandza nimwesheleze, zini ndingo itsamba zindji. Sha ika hunlazimu mada ritsanganyiha leo. Leo siku mtukufu, eka ngamtoze Fatiha mdombe le ntsi dua. Apvenge namweshelee nyinyi mtsimane kijinga, wala mtsifanye ndrongo ikao ngazendo zaripatsa aibu wakati kao ila dunia wiyo, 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 wiyo. Ika ulazimu rike mfano mwema harumwa ze ntsi za majirani yahatru randzi bwishini hata hunu Afrika. Tsizamba leo, djeli ndjodo zamba, nene sa ndjo hundra nafasi, ngasi wendji ama leo kamwa pvente netso zamba. Wandru weishiya ndjema, wadjeshiya ndjema. Ndo atsi pvanu kamdru ngudjo ndrodowa. Wala mndru atsi pvanu kamdjo fariya mwanadamu ha mwanadamu. Ndjaparo fariya mndru randzi hale. Pvaka ifa leo. Kafila. Hazi hangu pvo yo ndjema. Udokteri wo ndo mwiso wa mndru mungwana ukaika djufariya mndru. Be kinyume urenda mndru tse. Apvenge mndru atsi do mvaniya dji. Pvanu ngwadawe sirikali. Sirikali tsi ndami. Sirikali nge na wandru wendji. Sha raha mndru kadja, shetwani kadja djambiya mndru ifubani anivumbuwe. Oka wakati weze no ngizo ntsashi kabisa. Sa ngudjo ona. E sirikali ndani no. Apvenge amtsunga udjilapiza nyi wenyi. Mndru di mwime, ndjimenye nyiwe. Zinu ndrongo naka umweshelezani leo. Mdjuwao ka tsizamba. Nyi mlo pvanu mwishiyao, kodjola wapvondze ya zeshele, wadjo hisi ya zambwa o radio, yo ndo mwana kambwa, ala ntsina shuhuli. Anzo abes. Watukufu wahe Facebook FM, hama namna ikao mdungu besheye djumwa watrende, besheyo laho watrende, Said Mohamed Cheikh, maha 30, yende yaka rais wa handani wahe ntsi yahatru ntsini mwa utawalifu wahe Mfarantsa, yaka rais wahe libaraza lahe mawaziri wahe ntsi yahatru wakati wahe conseil d'administration yaka urumwa ne Mfarantsa. Sha haka weshelezeza wa Komori haku haku. Inde mana ikao, nyi wa Komori, ri barnamaji ya Facebook FM, ritriya barnamaji ndziani, ya uduhashirisha na uredjei djumwa ye tarehi yahe e Komori, djumwa ye tarehi yaho wandru ikao ndo wayendesao ye ntsi yahatru ye makati yanu, randzi pvala hata mpaka ndapvasa inu. Yapvo bila shaka, harumwa mpango unu, rinafasishiwa ne mudiru jimla ha muda wahe Facebook FM. Bese ridorenga telefoni ntsanu bahi usoni mwa e maraya, ili nyi maraya, ndjamwe djumwa e namna ikao ndo mwaona eze hutuba zaho waritrendeya ne maesha ikao ndo reyanshio o wakati unu. Inde mana ikao ye Facebook FM ngaridjo unika maraya watsanu djumwa yele suala lahe e raisi mzamani Said Mohamed Cheikh, wakati ikao ndo yaka uruma ye ntsi yahatru ne hutuba yahe mwairenga, nizo ikao ndo rienshio leo, ni zaka udjiri ye makati yayo. Apvo nge maraya matsanu, risa rimnikani ye ligne, harumwa ngaridjo renga wandru watsanu bahi, mtalazuzu. Watalazuzu, ye discours ya Said Mohamed Cheikh ikao ngiyo na zaidi ya maha 30, sha si wandru ikao ndo raka huidunga pvanu, ngasi zaidi ya wandru 440, ndo waridungao, harimwa ye Facebook FM, ngwao 200 harimwa ye YouTube bila shaka, sha owaridungao pia harimwa ompango wahatru unu, zaidi ya wandru 28 ndo wanyisa ompango wahatru unu ridungao, ikao sa ngaridungwao ni zaidi ya wandru 4230 ndo waridungao harimwa ye makati yanu. Hawala wandru ikao ndo watsambaza ompango. Sha ngaridjo rimnikani omrongoo nyi wandru ikao ngamridungao, 06 15 94 41 37, wandru watsanu bahi, ngamdjo djuwa mpare, mdjiamwe, mdjitamke, djumwa ye namna ikao ndo mwadunga ye discours ya Said Mohamed Cheikh, ye makati yao nizo rienshiyo, ye makati yanu. Hauka rimwambiani ukana, he amri yahe mudiru jimla wahe Facebook FM, mwanama Abdallah Abdou Hassan, ya amrisha ye mwanama Ubedillahi wa Mshangama, ili haina mfumbili, ridorenga dakika hau ilera, ili resheleziza mbapvi owakomori, djumwa owandru ikao ndo watrendeya harimwa yentsi yahatru, djumwa ze discours, ikao discours za uoni, discours za wandru wakana uoni wantsi, discours za madhwamana, baishe nga wandru wambao ukana hakambia vudji, hakaupvia za ledji lahe raisi Said Mohamed Cheikh, sha oukweli hakahamba ye lazimu ntsi yendelee, inde mana ikao ngaridjo do redjei harimwa ze discours. Ye mfumbili idjao eka Mwenyezi Mungu arehana muo, bila shaka, ngaridjo dunga ye discours ya Rais Prince Said Ibrahim, ikao baanda ya Said Mohamed Cheikh ya pvadingo ye dunia, Rais Said Ibrahim nde yarenga ze mamlaka zahe makati yao. Inde mana ikao, ye mfumbili idjao ngaridjo tsaha ye discours ya Said Mohamed Cheikh, ya discours ya Said Mohamed, ya Said Ibrahim, Prince Said Ibrahim, ili ridje rishiliye eze fikira zaho wandru wanu, nana wadjao, ridje riwaswili harimwa owarirumao leo. Apvo nge risaribuwa eze telefoni ntsanu, basi rimwambiani, eka ngapvo wananyasi ikao ndo walio apvo wandzo watarajamu, wandzo watarajamu enamna wandru ikao ndo waridungao, wandru ikao ndo waridungao ye makati yanu, ngamdjo djuwa mripare harimwa ye nambari yahatru, ye nambari yahe Facebook FM, ili pvatru rishinde mwanyise pvwadzima e discours yahe e programme ikao nde madhwamana waritrendeya e makati yao ikao ndo yapvira. Inde mana ikao ngarimparaoni mdjitamke, eka kapvatsi wananyasi ikao ndo wandzo watarajamu, ndo wandzo watarajamu ye discours ya Rais mzamani, rahmahullahu alayhi, Said Mohamed Cheikh, yapvo ngaridjo renga dakika 2, ritiye wana matalazuzu, rishiye Abubakr Shamas, nge wakati iyo ridje riye mlaheni, rimweseni Mngu amana, insha Allah. Hata ridjo do lindiya eka pvo mwananyasi ikao ngwandzo ya talazuzu mbapvi, kulawana na ula wakati ikao ndo ranikiwa no wananyasi wahe Facebook FM, she ikao sha Facebook FM. Yapvo ngaridjo shiliya e mwananyasi Abubakr Shamas. Na uhakika ngwadjuwao.